Jadi, guruku bilang, "Ustaz," Nanda, belum Pak Ustaz itu waktu. "Mansur, nah sudah sakarat ini orang, Kak, magi tessengi pung. Sudah ada tiga tanda-tanda Allah kasih." Tanda-tanda apa, Bapak Ibu, jamaah? Iya, ko makawe ki mate itu, dan itu yang saya banyak temukan di kamar ICU. Ko yobbi ka pertama, iya ko loki cellengi to malasa, Bapak Ibu, ko pura sara, bacangi salawat, takapesei sare'na. Aga bicara bonena yase. Ubun-ubun. Iya, takatanningi, iya ko mapeca'ni bu yetu, iya ko sara tolo cellengiwi, paling maitta matu pura issa. Ye, pada paressa gare, purani issa tu. De to ga mapeca ko tu. Sudah ada tanda. Yang kedua, Bapak Ibu, jamaah. Iya, ko engka tau ya de malasa na makkeda wenri. Dua-duangaka, naulle pacappurani kapa siruntu nri. Paressa. Baca salawat, bisikan, pakanjaki je palingarammu, sikkiriki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasul. Iya tuttu ro tapau. Kemudian taciddai, memang linrona, Pak, cium jidatnya yang sujud. Iya ko mabbau tanah ni itu. Mabbau tanah linro ibu, tinggal tunggu menit. Jadi angkana mabbau tanah, sedepe takut tu, Pak. Bisa jadi. Toh, lesu bolana, buang ko WC. Toh, banyak terjadi. Mabbau tanah. Kemudian yang ketiga, mabolo maneng kanukue. Iya, saya pernah ceramah di Sidrap, ketanni mi, mabolo manengngi. Makkeda, "Ustaz itu macawe, mabolo kanuku ndo lima, nakae, mabolo palu-palu mi, he." Mapaku kan nakanne palu-palu. Tanero lo jokka bosku. Aja sana di. Iya. Tapi makamummu kanuku Bapak Ibu. Biasa kalau ke rumah sakit lo, kade keluargana minta mungkin keluar, oleh ko bola itu. Iya. Yang keempat, paressai. Bu, ya. Iya, ko makacima ni malangngo, de na gaga sare-sare, ai mabbicara manne toni tu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Yang kami muliakan orang tua kita yang alhamdulillah sama-sama malam ini duduk dengan kita. Yang kami muliakan Bapak Ketua Baznas Kabupaten Bone beserta dengan seluruh jajarannya yang sempat hadir. Yang kami muliakan Ketua Ikatan Dai Muda Kabupaten Bone yang sekaligus sebagai pelaksana acara pada malam hari ini. Yang kami muliakan Ibu Ketua dan anggota Majelis Taklim yang dengan seragamnya berada di depan kita. Yang kami muliakan segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu, serta seluruh Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah maulid yang insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hanya rasa syukur yang terpatri dari hati kita yang paling dalam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena kita semua mendapat hidayah, mendapat kekuatan menghadiri acara yang digelar oleh keluarga besar Bapak Haji Bahtiar, SE, MH, yang malam hari ini mengumpulkan kita pada acara peringatan Maulid dan haul kelima ayahanda beliau meninggalkan anak-anaknya, yang insya Allah Bapak dan Ibu, kehadiran kita akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selanjutnya, pada laoni mai nato mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mamuari bare barakka'na baca salawatta, insya Allah. Doa-doa kita pada malam hari ini akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aktivitas yang telah kita lakukan sejak pagi hingga sore tadi, dalamnya penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini adalah malam yang ke-1 bulannya kami melaksanakan peringatan Maulid. Kemudian di beberapa tempat, Bapak Ibu, tuli makkutana we tauwe, "Ustaz, maga je nato tuli maulu tau-tau, na iya mato iyaro, ya, identikna bura utti mabbua tello, engka to bura utti wita mabbua bunga-bunga. Kato kampong bura utti mabbua passero." Bapak Ibu, jadi pertanyaan-pertanyaan ini yang perlu kita berikan penjelasan. Magi nato maulu tau-tau, Bapak Ibu, makkeda Pangulutta Umar bin Khattab, "Man addama maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nigi-nigi pakalebbi ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam, napattui agama sellengngi ko lalenna kamponna, lalenna bolana, lalenna watakkalena. Apanya yang hidup, Bapak dan Ibu? Syiarnya. Maulid ini bukan syariat, betul. Iya ko makkeda tauwe bid'ah, betul pelaksanaannya. Tapi untuk memuliakan kelahiran Nabi, Bapak dan Ibu, nenena mopa Pangulutta Abdul Muttalib pakalebbi ancajingenna Nabitta dengan versi yang berbeda. Nenena Nabitta nasalikkingi lahir Rasulullah, Bapak Ibu. Iyaro Nabitta jaji, ye, pura rette lolona, pura sunna dari perut. Itu hebatnya, Bapak Ibu. Jadi Pangulutta Abdul Muttalib nenena langsung diambil, digendong masuk ke dalam Ka'bah. Cara neneknya memuliakan. Ya, apa ini pakalebbi dengan cara seperti ini? Yang kedua, makkeda Pangulutta Umar bin Khattab, "Man addama maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam," barang siapa yang memuliakan kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "la yakhruju minad dunya illa bil iman." De' nasalaiwi linoewe. Iye, de' nalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko de' napasilollongi Puang Allah Ta'ala teppe'na, tama di lalenna kuburu'e, ipatokko matu mangolo ri sisarajanna Puang Allah Ta'ala. Itu Umar bin Khattab. Iyanatu nassabari, Bapak Ibu, yakko engka yangkalinga acara maulu, namo de' we niundakki, lokkaki. Ko acara maulu, imo ko pabbottingeng aja. Iya toh? Tapi iya, iya, namo acara pabbottingeng ko sahabatku, bangsana alena gurutta denre. Iya, ko alena de' naundakka, nallupaini tu. Pak biasa ke senre ko sengka. Iya, nallupaini. Jadi utiwi aleku. Tapi ko de' sisseng, de' tau lao masiriki. Tapi kalau acara maulid, Bapak dan Ibu, ya ko engka yangkalinga engka mopa acara maulu, munrinna acarata, lao laloki. Aga yakkattai? To melo pate agama sellengnge, melo ijage teppe'ta. Taname tello, Pak Ibu. Toh, mega mi balu ko pasae. Tapi makalele toja iseddi, ko engka mawedding talekki, na de' nialekki, toh. Bapak Ibu, toh? Kemudian tabe, Bapak Ibu, barakka'na tello, sisala yetu tello, tellu rak ko bolata. Apanya yang beda, Bapak Ibu? Berkahnya. Jadi tabe, ibu-ibu majelis taklim, para orang tua kami, engkai wija-wijanna, agangkullengi laloi matu, ellai tello e sibatu ko Pung Aji, ko Pung Aji matu. Tapi ko wita samanna de' naganna ibage-bage ko lo manaki makketawa tu. Iya. Makkeda yage tello, Bapak Ibu. Iya, ko engka ana'ta pada-pada beccu e. Silellung-lellungnge. Toh? Tuli mallagai. Makkeda to sidenreng tuli massasai. Jadi ko lettu'ki bolata nangka tello tatiwi, ko de' mopa namatinro, tau de' na siniki cayang. Dudukki sama kakak. Taukkanni ro tello e, kupasi itu telur. Iya ko tello ana'ta, pue tellu tello e. Taniakangngi. Puang, palete barakka'na, barakka'mu loki tello maulukku, Puang. Nalete barakka'na lo ri anakku, sarekkuammengngi sipammase-mase, mallebu tello de' natuli sisala. Timpu'ni. Ya, kasih makan ana'ta, Pak. Yakin. Yakin ki, insya Allah berkah. Engkana tanaika di Sengkang. Wedding toka, Ustaz, itimpu ambo anakta, makkeda wedding ladde. Jaji koloki, Bu, alaki tello dua matu untuk anakta, untuk ambo anakta. Nah, iya tosi ko ambo anakta na idi tapu di tello, Ibu. Nah, taniakangnge, Puang, palete barakka'na tello maulukku, Puang, na tattappa decenna ri lakkaikku, sarekkuammengngi na de gaga wedding makkunrai cantik naita, iya bawa macakka na cantik naita. Bismillahirrahmanirrahim. Panreni bapak. Bae matongo-tongo ka, Bu. Ye, pappada pappojinna Nabitta loki Khadijah. Ka Khadijah mate mani, Bu, Khadijah na bene Nabitta. Jadi koloki to mate topi na bene bapak. Contoh. Tapi aja tello doang masija mate ibu e bapak. Madosaki itu. Ya. Pekko pale idi, poda toi timpu to kawe bapak. Baca toni, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Eh, Puang, palete kasi barakka'na tello maulukku. Na mancaji deceng ri beneku, Puang, na anre, na paja mancaji rano. Raja Noko. Belum tahu dia. Iya, Pak, Ibu. Jamaah. Artinya, agi-agi narekko niat madeceng, insya Allah kan itu Puang Allah Ta'ala mappiating. Anu maja lagi ya kalau tauwe niakangngi najaji, lebih-lebih narekko anu madeceng, Pak, Ibu. Niatki, insya Allah. Iya, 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 pammula beccu, depa najaji anakku. Mana upanre? Supaya anak kita jadi anak soleh, alhamdulillah. Anakku seddimi, Bu, nalekka Puang Allah Ta'ala, tapi tahfiz Quran, kemudian jadi imam. Alhamdulillah. Iya. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, jamaah. Jawabanna mage to maulu tau-tau. Pangulutta Abu Bakar rampe kilalana seddi kitta. Bapak dan Ibu, makkeda Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhamun fi maulidin nabi." Nigi-nigi balancai waramparanna, balancai duina, Ibu, untuk pakalebbi ancajinganna Nabitta pada-pada wenni. Bapak Haji dengan keluarganya, alhamdulillah. Engka nalopinna anunna PDI miku Kabupaten Bone wita, engka tona Home Credit, semua engka manenni. Wakatum Itmi, engka to Oppo Jiayu. Cocok moga ro? Oppo Jiyu. Yang penting engka yunna. Iya naro. Kamana munri tegapi? Infinix. Mere oto kijeng edi. Aga pero munri? FL Admin 88 Group. Pura mana tu ini? Lelo doani na nomor seddi. Lolongang HP Oppo. Insyaallah Oppo mo Pak jadi hadiahna. Insyaallah, tinggal mau dijumlah Bapak Ibu. Jadi makkeda Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, nigi-nigi balancai duina 1000 rupiah, tapi dalam kalimat itu dirhamun, dirhamun, seddi dirham. Nigi-nigi balancai duina 1000 rupiah, iko pabbicara Ogi, 2000 rupiah untuk pakalebbi ancajinganna Nabitta, Bapak dan Ibu, makkeda Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Kana rafiqi fil jannah," ujamingngi sibawaka tudang matu ko lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Luar biasa. Jadi apanya yang salah maulid, Bapak Ibu? Iya. Jamaah. Jadi inilah jawaban-jawaban yang menjadi penguat kita, Bapak dan Ibu. Mabbalanca, apalagi di dalamnya ada sedekah. Jaminannya adalah surga. Kemudian Bapak Ibu, jamaah, Nabi di samping jawaban tadi, mage na to maulu tau-tau, meloki pakabaruiwi. Kita ingin memperbaharui ingatan kita kepada Rasulullah tentang kemuliaan yang Allah pernah berikan kepada beliau, Bapak Ibu. 240 sebbu nabi. 313 rasul, 23 nabi dan rasul, Bapak dan Ibu, satu-satunya yang Allah berikan kemuliaan, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan diangkat menjadi kekasihnya. Salah satu sedikit, Bu, baru kita masuk hikmah, ya. Makkeda Pangulutta Ja'far ki lalenna kitta Barasanji. Hadara ummuhu lailata maulidihi asyiya Wa Maryam fi niswatil minal hadiratil qudusiyah. Di malam kelahiran Rasulullah, ri subunna Senin 12 ompo'na Rabiul Awal, napaturungngi Puang Allah Ta'ala dua makkunrai kaminang masero lebbi, duangngi pangulutta Aminah, Bapak Ibu. Niga yaro? Nomoro seddi, Asia, bali bolaku ko Sabbang, Tana Luwu Utara. Tapi tania Asia yaro. Asia niga pale? Benena Fir'auna laknatullah. Fir'aun dilaknat oleh Allah, ditenggelamkan di Laut Merah. Istrinya Asia diangkat ke langit, Bapak dan Ibu, diberikan kemuliaan oleh Allah. Magai? Alena piara pangulutta Nabi Musa. Kemudian beliau yang memberikan dukungan, ya tosi Fir'aun, nalallungi Nabi Musa, loi naulo lolong umma'na, ipatellengi ke Laut Merah. Yaro, duangngi subuh Senin. Yang kedua, Bapak Ibu, Ibu jamaah. Nomoro dua makkunrai napaturu Puang Allah Ta'ala duangngi pangulutta Aminah ri wettunna melo memmana, pangulutta Sitti Maryam, makkunrai malebbi'na Puang Allah Ta'ala, cantik, panganroang masigi, tapi mattampu'i, memmanai, de' napura botting. Nasamanna engka tona lo maccoeriwi makkokkoe. Lo te mattampu memmana de' napura botting. Iya, Pak. Bapak Ibu, jamaah. Engka lalo pura podakka. Lo icontoh Ustaz ka betul. Allah memberikan kemuliaan kepada Siti Maryam. De' nangka nagessai burane, de' nangka napura botting. Siti Maryam mattampu melahirkan seorang nabi dan rasul, pangulutta Nabi Isa alaihissalam. Untuk apa? Linuriyahu min ayatina. Nasaba loi Puang Allah Ta'ala mappaitangngi tanra-tanra akkosanganna lao ri sininna atanna, Bapak Ibu. Bagi hamba tidak mungkin, tapi bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Ya, Pak, ya, dari sinilah kita berangkat untuk selalu memperdalam iman tauta lao ri Puang Allah Ta'ala sebagai modal kita, Bapak dan Ibu, dalam meneladani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah, bahkan yang paling hebat, Pak, Ibu, jajiwi Nabitta ri subunna Senin dari rahim seorang ibu mulia, pangulutta Aminah, Ibu. Namo cedde mapeddi de' to gaga. Ndak ada sakit, Ibu. Jadi lokka tabe, Pak, bah, ke Ibu ka dulu. Tabe, Bu, idi wattutta memmana, de' to namapeddi. Wah. Wah. Iya, Pak. Bahkan uruntu ko klinik di Sengkang. Wattu ero tamai rumah sakit matuakku. Jadi leleku jaga pura sara lettu ele. Sementara ka jalan masuk, kudengeri di tempat bersalin, weh, gora-gora majjallo. Ko majak ko pakita kumita ku, deko, deko. Muasengi cena munri mak mupatampuki cena. Jadi, celle-celle ka di jendela. Allah, toloi memmana majjallo-jallo. Lengang-lenganni. Uwita, engka burane tuli najollo-jollo kolona pintue. Iyaro kasi burane tuli mappakututtu makasi. Ya, apa-apa ada kita beleng-beleng inoko. Loki maga na to mattampu lo memmana. Kita andaikan bisa makkeda wenri, iya apa tiwi peddimu tu, tapi ndak bisa. Kita hanya berdoa. Jadi loka kebbe, sini ko, Dek. Maga ko we? Makkadai, beneku, Pak Ustaz. Loi memmana, sesso siwenni manguriwa, Pak Ustaz. Dikasih merangsangan sama dokter, sama Bu Bidan. Belum mau keluar, Pak Ustaz. Makkadaka, manangka, makkadai Pak Ustaz, asselena paddoangatta 11 bulan yang lalu. Ka manangka, makkadai idi biasa mana sia wettukku botting. Natello doangaka 11 uleng mangoloe, insya Allah mappenre tojanni. Aga bahasa Indonesiana, Bu, mappenre tojang? Ah? Mappere, bicara ogi, itu bicara Indonesiana wasa, Bu Haji. Ah? Makkulari bicara ogi. Akeka bahasana, bahasa Arab. Bahasa Indonesiana, naik ayun. Naik ayun. Iya, mappere ka bicara ogi mato. Lo ko ka bega. Hei, naik ayun apa na? Itu maja kurang enak didengar ya. Magello mi mate bicara Ogi. Alhamdulillah. Jadi bapak dan ibu, obi ni. Kak pakona e. Iya pale maknasihat wettu mubotting di, loko mualli wai sikaca yolo. Air gelas. Pak Guru konri. Pak Guru, Pak, Bapak Ibu jamaah. Wettunna memang anak-anak matoakku, utiwi nonno di Tana Luwu. Beneku. Ye, beneku orang Cenrana, Bu, Cenrana di awas salo, Limbangangi. Iya, utiwi nonno di Tana Luwu, pa idi to Luwu itu, de to namala de pemalitta. Iye, kamponna matoakku di Cenrana. Lo i, apa, lo i, iya. Lo kasi memang makkunrai. Iya, cala, aja madeppe-deppe ko, asu ko. Lakkenna mu padeppe, alena na makko tu anakna tau. Jadi, Abu, wettunna memang anakna matoakku, iya pemmana. Pak makku sanro pemmana. Ah, pura memmana, iya mato sanre, iya mato kasi sappungi. Alhamdulillah, 5 manne masuk. Kayak burane anakku. Makanya makku mau sekai burane we ibu. Iya toh? Ah. Jadi bapak dan ibu, sekalina malase makku, Pak, mate kakaku makkunrai ma ero macoa e. Maka de tu gaga wedding male isekku mancaji sanro pemmana, nak. Iko mitu ka aca ya, siaka mancaji sanro pemmana, mak. Abala idi lolo ka pemmana benena tau. Makkedai, de ala bawani nak, pekko pekko matu petunjukna Puang Allah Taala, tak mangki langsung ko, obi lakkenna mu paggurui. Jadi tambe bu engka maki lo mancaji sanro pemmana, loni sengko pagguru ki wenni Juma. Manu pute lima. Paccerana. Iya. Wala obi ni kasi alano, upagguru ni gau-gaukenna. Salenri, iya ko mamase Puang Allah Taala. Tak puamana apa tu? Kita hanya ikhtiar berusaha. Pokok pada biasa enri 15 menit itu masuknya anakmu. Suruh ni, tapi tetap dibantu oleh bidan dengan obat dokter. Ya, kasi bantu-bantu ki je. Pega-pega mabbarakka. Alhamdulillah Bapak Ibu, nampa 15 menit tudakku mangaji-ngaji ko kamarana matuakku. Angkani lari. Pak Ustaz, alhamdulillah, jaji ni anakku. Ka aga nak, burane makkunrai, makkeda calon polisi. Ka ah, calon ustaz to, makkeda iya, ustaz polisi. Lo lade panjaji polisi ro anakna, nampa SMA makkokkoe. Alhamdulillah. Jadi bapak dan ibu, di situ saya lihat perempuan luar biasa perjuangannya, Ibu. Bahkan jamaah, jajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biar setetes darah keluar tidak ada. Sitetti darah, Bapak Ibu, de gaga. Mage na de gaga darah massu, tomatoa malebbi kongke hadir, silessureng malebbiki, nasaba iyaro natampu pangulutta Aminah, tania juku, tania darah pada-pada jukuta darata, tapi iyanaritu natampu Aminah, nurayya tala la usana, cahaya yang berkilauan. Iyanatu ko to mappenre tojang ibu nai ayun. Di, nirette ibaca ro ko mabbarasanjiki, idi di Sengkang tola ibaca. Di Bone kapang asaraka. Nura tala mato. Nurayya tala la usana. Tottono pi imang, tottoni nenena. Tala al badarun alaina min saniyatil wadai. Lokkato niro nenena malai appona naeppai, natiwirangngi pui, nagoncittoni gemme. Nurayya tala la usana. Bahkan Bapak Ibu, makkedai pangulutta Ja'far, kilala kitta Barasanji, ala kadimaihi fi salasin, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampai 3 puleng umuru'na ibu, umuru'na pak, mammulani tottong Nabitta makkatenni jokka-jokka, baru 3 bulan. Angkanna di Bone, Ibu, anak-anak 3 puleng jokka-jokka ni. Depa gaga, nala de cedde gaga. Pabbenneng engkai maranne nenena. Wih, mbe, tomokku ga, manangka nampa ko 3 puleng topatottokko. Maranne nenena. Ya kan, takut kan? Tapi memang hanya Nabi yang diberikan oleh Allah kemuliaan seperti itu, Bapak Ibu. Ya nah, sekilas cedde, Pak, mega ladde itu banyak sekali. Sekarang kita masuk hikmah. 20 nak tu manne. Kira-kira masih bisa saya tambah, Pak, ya? Ya, insya Allah. Pak, takkalaku engka siba gurutta. Alena mato mappalari oto aja matinro nak matu. Alhamdulillah. Sekarang, Meraih keberkahan hidup dengan meneladani akhlak Rasulullah. Bapak Ibu, jamaah. Nabaca gurutta denre, Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah terdapat ikutan dan contoh tauladan yang sangat mulia untuk kita ikuti umatnya. Bapak Ibu, jamaah, akhlak, ampe-ampe. Saya dulu secara khusus untuk wija-wijatta. Bapak Ibu, jamaah, loka tanaiki massempajang mua anakta tu. Sempajang mua. De to metau taddui massempajang subuh. De to. Pak mega na to matua ko Sengkang metau taddu anakna, aja mugangko kamu nak, majjallo amma sinaja guru le mariana rappa. Banyak, Pak. Mudah-mudahan di Bone insya Allah tidak ada. Untuk mendapatkan akhlak ini, Bapak Ibu, kita mulai dari anak-anak kita dulu. Pak, iya wija-wijatta makko keluar binasa. Iya, luar binasa, Pak Ibu. Jamaah di Jombang. Iya, di Jombang. 2 tahun yang lalu menangis ka di depannya TV One. Kenapa menangis? Iyaro punna bola buranewe teddengngi 8 bulan baru ditemukan. Di mana ditemukan? Ditemukan tulang belulangnya di pinggir rumahnya. Benena punna bolae lo mebbu musalla di pinggir rumah, sudah tidak mampu ke masjid. Makkai tukangnge lo mappondasi, dia menemukan tulang pakaian. Yobi punna bolae, tabe Puang, angkata buku-buku. Nah itu, awi, lakkaiku nakasi itu. Yang hilang 8 bulan lalu. Teddengi, engka mato HP-na, kunci otona engka, lo kepege pale. Ternyata ilemmai ko banre bolana, niga mpunoi anakna. Anakna yang membunuh, Pak. Itu di TV One. Nalemma tengnga benni ri ambo'na. Tidak ketahuan di pinggir rumah. Podo namabela idi, Pak Ibu, jamaah. Podo napabelaiki idi Puang Allah Ta'ala sipa mappakkoiwe wija-wijatta. Makanya untuk mendapatkan ini, Bapak dan Ibu, anak-anak kita. Pertama, Ibu, Bapak, jamaah, didik anakta, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Pagguru memanni wija-wijatta ampe-ampe madeceng. Pagguru memanni wija-wijatta akhlak, Bapak dan Ibu, pammula tojang-tojanna lettu salori'na kubburu'e. Jadi saya dikomplain di Soppeng, "Ustaz, pekkowe carana to mate le pagguru?" Kalau dari ayunan memang perintah Nabi, tapi orang mati dalam kubur, Ustaz, pekko carana le pagguru? Bapak Ibu, jamaah, iyanatu nassabari ko kampokku, kamponna matoakku di Cenrana, di Wajo orang baca talqin, mabbaca talqin matoki di Puang Haji komai. Talqin. Tujuannya talqin, Bapak dan Ibu, ipagguru to mate. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya pulan, pahangngi sibawa madeceng, al mautu haqqun, nennia amatengnge tongengngi, wan narun haqqun, ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala tongengngi, wal jannatu haqqun, nennia surga pammasena Puang Allah Ta'ala tongengngi, wal kabaru haqqun, kuburu'na Puang Allah Ta'ala tongengngi, pappenyammanna lollo paccallanna. Eh, pulan, narekko engka Mungkar Nakir pole tanaiko, "Man rabbuka?" Niga puammu? Baliwi nasaba lila mapase, "Puang Allah Ta'ala puakku." Narekko natanaiko, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Baliwi nasaba lila mapase, "Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi." Narekko natanai siki, "Ma imamuka?" Niga imammu? Aja lalo murampe imanna masigi'ta e, ibalenderki. Niga pale imamta? Al-Quranul Karim. Ma ikhwanuka? Niga pale silessuremmu? Aja lalo tamakkeda iya silessurekku Aji Bahtiar SH, ikan dottoki palu-palu, nasaba iyaro silessuretta tane bawang Pu Aji Bahtiar, tapi muslim wal muslimat, iya manenna silessurekku. Itu bocoran ke orang mati, Pak. Ni baca talqin, marengkalinga toni idi to tuae. Makkeda kita ki loki mate. Anak-anak bagaimana, Ibu? Diajar. Makkeda Nabitta, "Utlubul ilma," pagguru memanni paddissengeng anakta pammula tojang-tojanna untuk mendapatkan Meneladani akhlak Rasulullah. Pammula beccu dari ayunan. Ya, Bu, ya. Bagaimana caranya, Bapak Ibu, jamaah? Makkeda anre gurutta. Iya, makkeda anre gurutta, ada guru dosen saya dulu di Fakultas Tarbiyah, Pung Haji, di Sengkang, almarhum Doktorandus Andi Samsu Alam. Beliau dosen didaktik pendidikan anak. Makkeda anak itu, Pak, anak itu, Bu, iya ko matinro anakta itu, alam bawah sadarnya itu mendengar. Makanya pada saat anak tidur, aja namega bicara-bicara maja ipau, akan terekam di memorinya anak. Kemudian, iya ko loi tapalecce anakta, Ibu, dari tempat tidurnya masuk ke ayunannya, sugesti. Di sugesti itu diberikan, aga istilahnya ro, diberikan nilai positif, aga, saya lupa, angka positifna. Iya, disugesti dengan sugesti positif. Angkat anakta, Ibu, tangan kanan dulu ke pantatnya, baru tangan kiri di leher sama kepalanya. Angkat sambil sugesti. Kurre sumanga'mu, Nak, ecce cantik-cantikku. Tuo ko malampe sunge, Ana'. Musikki baritta mupabangnga itu egae. Disayang toh, baru anak dilengkekkan di dada kirita. Kenapa di kiri, Pak, Ibu? Ini jantung di dalam. Sugesti anakta dengan detak jantung kasih sayang. Ya, Bu, ya, tes semua. Praktik baja. Tabe aja na mabela, Ibu. Kalau ibu sakit-sakit, kemudian bapak peluk-peluk, ditempelkan di sini, kan nyaman, Bu. Coba-coba gare matu ke lesuka, "Bapak, mau ka tempel kepalaku di dadata." Di jantung, Bu. Ya. Setelah itu anak dimasukkan ke ayunan dengan bacaan salawat, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Anak bangun. Ibu langsung sugesti antar dengan salawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. De'pa nalettu salawat, Pak, Ibu, anak sudah damai dalam tidurnya. Coba-coba maki, Bu. Pole ka daerah Sidrap, makkeda, "Pak Ustaz, de' je kasi yapal itu salawat makkong itu." Makkeda ka, "Engka si laing, lagu-lagu kasidah si yang berisikan pesan-pesan, Ibu." Tama anakta, ayun maki, "Anak manis, anakku manis, tidurlah tidur, jangan menangis. Anak sayang, anakku sayang, bila besar ingat sembahyang." Tunda, tak tunda. Iya toh? Telinga ke kasidata biasa dulu. Ya, urette mopo itu kasidah tette-tette. Iya, jadi anak didoakan, Ibu. Pesan, "Nak, bila engkau anakku sayang, iya ko maloppo ka, ilengerangi sempajammu, Nak." Paegana to nane makkokko de' nassempajang, Bu. Banyak sekali. Anak gurukku nautanai, "Nak, siapa yang sholat subuh tadi?" Wenni. 31 orang, lima mi makkai limanna, saya pung, tellu pakko-pakkoi. "Kenapa, Nak, tangan begini-begini?" Makkeda, "Kulupa, Pung, kemarin kah, kusembahyang, tadi kah." Ka, "Oke lah, engka di tallupai, Nak." Tapi kita, Nak, kenapa ndak sholat? "Ndak bangun, Pung, terlambat." Ndak dikasih bangun orang tuata. Makkeda, "De' to nassempajang alena, Pung." Hebat kan? Loki mita anakta makanja meneladani Nabi, pekko carana lo makanja, na idi de' tassempajang. Toh, tania di wasakko tania. Iro. Ya, yang, iya kan? Jadi anak ini butuh keteladanan, Bapak Ibu. Jadi anak disugesti makanya tentang sholat. Jamaah. Iza arafa yaminahu min simalihi. Narekko engka anakta mampu membedakan tangan kanannya, tangan kirinya. "Ecce-ecce cantikku e, mana tangan manis?" Bahasana alena, napahang itu. "Mana tangan manis ta, Nak?" "Ini, Mama." "Da. Mana pale hidung?" "Mana inga?" Diikuti anak-anak kan, inga. Nabi mengatakan, Bapak Ibu, manakala anak sudah mampu menyebutkan anatomi tubuhnya, hidungnya, tangannya, matanya, famuruhu bis shalah, pagguruni massempajang wija-wijatta. Makkedaki nabeccu mopa sa, ndak apa-apa. Gerakanna nasempajangnge yolo ipagguruangngi, bacana munripi. Dibiasakan saja dulu. Ya apa tu idi kalasanna ku tapagguru anakta i mewani, Pak. SMP pi, ai, apalagi makkokkoe, HP terkontaminasi, ai, sarani nak, lo massempajang, jolo nak. Aro. Gara-gara HP na gara-gara makna. Ah, ini yang perlu kita antisipasi, Bapak Ibu, ajar anakta dengan ibadah. Au taraka waladan yastaghfirullah ba'da mautihi. Nasa Nabitta, salai laloki namo siddi, Bapak Ibu jamaah. Tinggalkan ki walaupun hanya satu anak yang bisa mendoakan kita, Bapak Ibu, sesudah matita. Alhamdulillah, Pung Haji almarhum Haji Muhammad Tahang S malam hari ini sangat berbahagia, Pak. Maja naitaki kewenni. Oleh karena anak-anaknya, putranya nalai sara, malam ini haul yang kelima meninggalnya beliau sekaligus dirangkaikan dengan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau malam ini dapat pahalanya dalam kubur, Pak. Luar biasa. Iya tona. Tapi engka tabe, Bapak Ibu, jamaah. Saya waktu sekolah di pesantren Guppi di Samata, dekat dari apa, dari kampus UIN baru makkokkoe. Jadi saya sering jalan kaki, Bapak Ibu, dari Balang-Balang masuk ke pondok. 1 kilo. Engka mana alumni pondok Ma'had Manailil Ulum Guppi sama togo di sini, Pak. Ya, saya juga alumni dari sana. Suatu waktu, Bapak dan Ibu, ada teman panggil guruku. Apa dia bilang? "Pung, ikioki sinampe ri balla." Ka ngapai? Oke, garring dudu kodong tatakku, malasa ladde mureku. Onro ladde'na tidak bisa mi makan, tidak bisa minum, bahkan matanya tidak terbuka. Bapak Ibu, jadi kita keluar di Samata, di Balang-Balang. Macce tona ko gurukku dari Selayar, Pak Saturung. Jadi guruku bilang, "Ustaz," Nanda, belum Pak Ustaz itu waktu. "Mansur, nah sudah sakarat ini orang, ka mage tessengi, Pung. Sudah ada tiga tanda-tanda Allah kasih." Tanda-tanda apa, Bapak Ibu, jamaah? Iya, ko makawe ki mate tu, dan itu yang saya banyak temukan di kamar ICU. Ko yobbi ka pertama, iya ko loki cellengi to malasa, Bapak Ibu, ko pura sara, bacangi salawa, takapesei sare'na. Aga bicara bonena yase? Ubun-ubun. Iya, takatenningi, iya ko mapeca'ni, Bu, yetu, iya ko sara tolo cellengiwi, paling metta matu pura issa. Ye, pada paressa gare, purani issa tu. De to ga mapeca ko tu. Ah. Sudah ada tanda. Yang kedua, Bapak Ibu, jamaah. Iya, ko engka tau ya maladde, malasa na makkeda wenri. Dua-duangaka, naulle pacappurani kapa siruntu, Nri. Paressa. Baca salawat, bisikan, pakanjaki je palingarammu, sikkiriki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasul. Iya, tutturo tapau. Kemudian taciddai, memang linrona, Pak, cium jidatnya yang sujud. Iya, ko mabbau tanah ni itu. Mabbau tanah linro, Ibu, tinggal tunggu menit. Jadi engkana mabbau tanah, sideppe takut tu, Pak. Bisa jadi. Toh, lesu bolana, buanni ko WC. Toh, banyak terjadi. Mabbau tanah. Kemudian yang ketiga, mabolo maneng kanukue. Iya, saya pernah ceramah di Sidrap, ketanni mi, mabolo manengi. Makkeda, "Ustaz itu macawe, mabolo kanuku ndo lima, nake, mabolo palu-palu mi, he." Mappaku kan nakanne palu-palu. Tanero lo jokka, bosku. Aja sana di. Iya. Tapi makamummu kanukue, Bapak Ibu. Biasa kalau ke rumah sakit lo, kade keluargana minta mungkin keluar, naulle ko bola itu. Iya. Yang keempat, paressai. Bu, ya. Iya, ko makacima ni malangngo, de na gaga sare-sare, ai mabbicara mane toni tu. Iya. Ta anu gare. Paressai ko tu. Ya, kasih naik begini. Pada-pada itu, Bapak Ibu, jamaah. Paressaki tawaro makanja kapurunna, ambil, kasih-kasih begini. Iya, ko sarre-sarre mopi allini, magallo kapurunna itu. Tapi ko malangngo ni mancaji lem, sama ini, Pak Ibu. Malangngo iya. Kenapa itu diperiksa, Bapak dan Ibu? Oleh karena kita punya tiga roh. Roh jasmania yang menyusup ke seluruh anatomi tubuh kita. Kemudian ruh ruhania, iya masuk muttamae. Kalau normal masinata, paru-paru, jantung normal, Bapak Ibu, bekka 30 ki mannyawa lalenna seddi menne. Bapak Ibu mau buktikan, lesuki matu bilangi. Satu, dua, tiga, empat. Tapi ko de'na genna 30, Bu, 20 mani seddi, waspadalah. Posoki itu toh. Iya riga lebbi mi. Bicinna motoro, marote businna. Banjir. Kenapa ini diperiksa Bapak dan Ibu? Oleh karena tanda-tanda kematian itu diawali dari anatomi tubuh kita. Tapi tandami, ja tosi tolau mite, tau makkeda, "He, macawe mate ambo'mu, aja mu." Mako de' najaji. Tanda-tanda ji Bapak Ibu. Karena semua datangnya dari Allah. Oleh karena itu Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, apa kaitannya dengan kisah tadi? Turunni puse'ku mabbaca Yasin. Bekka telluni lettu. Takkappo anakna. Ada anaknya pegawai di perpustakaan wilayah Makassar. Kato anakna pole Palopo, Padangkang. Ada juga pegawai di Takalar, sampai empat orang anak. Jadi apa nabilang guruku, "Nak, kami-kami ini sudah hatam Yasin untuk ayahmu. Baji kapang punna ngalle tongki Korang. Bacangangngi totoamu, siapa tahu natarima karena Allah Ta'ala, Allah menerima, de'na manrasa-rasa." Apa jawabannya Bapak Ibu keempat anak tadi? "Pak, mopporaka Karaeng, tena ngisseng ngaji anne saribattang ampa." Bettuanna, kami empat orang yang bersaudara ini tidak ada yang tahu mengaji. Bayangkan, Pak. Orang tua butuh doa. Sudah bukan lagi harta yang dibutuhkan. Bukan lagi obat yang dibutuhkan, tapi doa dari anaknya. Pada saat itu anak tidak mampu membacakan doa. Makanya, jamaah, Nabi menyampaikan, "Au taraka waladan yastaghfir ba'da mautihi." Salai laloki namo seddi mua wija wedding melo doangekki ri munri mateta. Malam hari ini dibuktikan oleh Bapak Haji untuk almarhum Haji Muhammad Tahang. Insya Allah beliau penghuni surga di hari kemudian. Amin. Kemudian terakhir, Bapak Ibu, jamaah, terakhir. Macawe nak tu sijang. Nabi dalam membina rumah tangga, Ibu. Membina rumah tangga, Pak. Ada pesannya beliau kepada kita, "At-tazwijul barakah." Jagaiwi barakka'na nikkata. Kenapa ini saya angkat, Bapak Ibu? Di akhir-akhir ini majelis taklim binaanku beberapa tiga kabupaten, mulai Soppeng, Sengkang, sampai di Wajo dan Sidrap, ubilang-bilang lebih ni 20 to keappo massarang. To keappo, Pak. Malah ada sahabatku, tellu anakna upagguru. Ya, tiga anaknya saya ajar. Saya tinggalkan itu kampung, pindah tugas. Bapak Ibu, lesuka pemang usappai. Lo pegawe anu. Makkeda he, Pak Ustaz, ini gaga loading. Tak maga memangngi. Makkeda he, pura ma'lakkai binena. Pura to mabbene ji burane. Ka, kenapa bisa? Makkeda he, 3 tahun mi Pak Ustaz. Ka, kenapa bisa ya? Jadi di luar akal saya. Benena malebbi, iya pa nasalai bola ko nonno i pasar. Lakkai malebbi, tapi rumah tangganya nakanne ujian dan cobaan, mereka tidak mampu. Makanya Bapak Ibu jamaah, utamana idi botting laungnge, botting coae. Ada tiga yang harus kita jaga agar rumah tangga tetap utuh. Pertama, Ibu jamaah, dijaga perasaan di antara kita. Dijaga. Pak, iyaro bapak, Bu, iyaro bapak ka maraja pattujumani. Madodoni pakkullenna. Toh? Cocok moga, Pak? Maga wissengi paya makko to? Madari tu pole kere-kerengnge, Bu, toh? Jagaiwi. Ada kasus saya temukan, persoalan cedde'mi, tersinggung suaminya, langsung cerai. Ka aga ji? Aga ji nasa tuli nahina-hina ka Pak Ustaz. Wettukku kallolo, malolo siruntu, mabolo manang mopi kumisku Pak Ustaz. Luar biasa. Aga nasa Pak Ustaz, iya ko matinro ka kuwenni, maderi cemewa ka siliureng. Leu sika sibawa Pak Ustaz, iya ko mangolo ka ko alena, maderi na bampa ka ko, aja mangolo ko iya makebbu timummu. Persoalan cedde. Dan ini yang terjadi, Bu. Jagai barakka'na nikkata, sipakalebbiki. Ya, Bu, ya. Kedua, buka hati saling memaafkan. Bu, iya ko de' nakasi gaga pakkulle na bapa, addampengenni. Pura toni ro. Di, Makkotoro idi, Pak, Pak, jamaah. Iya ko makkebbi, makkebbi ki, Pak, biasa sudah tidak terjadwal. Bagaikan cuaca yang tidak ditahu, loi pale bosi, tidak ada awan. Biasa tu di burane tappa pole pattujung istri kan, persoalan tu. Pak, persoalan to. Di sinilah dibutuhkan addampengettu. Engka to nabi makkeda, "Aga je Pak Ustaz, mapeca manenni." Niga pecakiwi, idi mato. Toh? Tapi lesu ke ile bora, bola, takarang ka uttu'na. Matedde mopa tu kabbuttunna. Iya, Pak. Ini penting, Pak. Untuk mengikuti akhlak Rasulullah. Nabi, Pak, Nabi, Ibu, beristri 40 tahun Khadijah, Nabi 25, selisih 15. Nabi selalu berucap, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Padahal macoani Khadijah. Nah, iyami namabbene Nabitta, Ibu, mate mani pangulutta Khadijah. Baru Nabi beristri. Kenapa itu? Itu nak. Iye, iya ko pale mapecai, sipake pecani. Ledi mato. Male engka mureku, makkisibuku manenni. Maka nasa Pak Ustaz. Iya ko polei, iyaro nasengnge tauwe, onro sumange'na. Madarina sisele buku, isi bukuku muremu. De usedding ka, pekko mole modele'na sisele isi buku. Tapi utanai tongagga mure, makkeda pakkadanna. Onro sipa mase-maseta. Jadi di sini yang dibutuhkan maaf. Bu, nah, buka pintu maaf, Pak, buka pintu maaf. Dan itu juga sudah mulai terjadi sama saya. Makmulan nih. Tapi selalu kita apa, bangun romantis. Tadi lettu nak ko masigi, ku telepon nih. Sayang, sampai mak di Bone. Itu Bapak Haji dulu yang sama-sama ki di rumahnya makan. Iyaro pale mundakki, sayang. Makkeda, "Oh, salam kak sama Pung Haji." Polisi kak massempajang. Ya, alena macet, iya si belli. "Sayang, sabar ki, tengah malam papa tiba di Sengkang itu." Iya dong. Supaya dia merasa tenang, ya, tamaka ama bale-bale ke, utelpon ki ga. Saya 57, dia 53, beda selisih 4 tahun. Iya, tapi harus kita selalu bangun. Iya, Pak, jamaah. Makanya Ibu, yang ketiga, untuk selalu lengket kayak perangko dengan suami seperti Rasulullah, Ibu, piara aleta. De' je' namagaga ma COD tokki. Badda rakitan. Toh? Beli. Ya upadang anak matokku. Kayak tabe Bapak Ibu, jamaah. Ini juga yang perlu. Pangka tu makunre makkeda, aga wi lo ipake mabbalo-balo Pak Ustaz. Nana tapi sanru'na. Jangan, Pak. Tabe Ibu, saya setiap masuk gaji di Bank Pembangunan Daerah, SMS bankingnya masuk di HP-nya anakna matoakku. Masuk sertifikasi, Pak, kita guru agama di Sengkang tiap bulan. Tamasi duampulengnge, SMS bankingna, tamasi di HP-na. Natelpokka, "Bapak, tamani." Aga tamang kamu, Pak, ku sikola. Mokko di, "Bapak." Kaga pale tama, lesu, Pak. Makkeda de, SMS banking masuk, Bapak, 2 bulan. Macawe appulo uta. Makkeda kae, "Tunggu, Mak, puraka mappassempajang loro di sikolae. Tunggu, Mak, mappippi, Mak, itu dibawa, nah. Siap-siap memang ko." Loko, Mak, kade, nonno, no mai. Pip, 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 turun. Utiwini ko Jalan Era Kartini. Iye, engkani koro Cahaya Emas. Engka to Emas 22. Engka yolona Ujung Pero Emas. Jadi upodanni di otoe, "Nri, Cahaya Emas, Emas 22, Ujung Pero, nonno nonri, tame maneng ro tellu sappai mupoji." Merek barue. Engka tu makkokkoe petto-petto, petto buronco modele pi masamba. Allino, siagi-siagi alinna, agi-agi modele'na, yang penting mupoji winri, ala manengngi, gangka 5 juta alinna. Kenapa, Bu? Wah, lo taki, ha? Ye, de to maggalung idi, itajeng sele'na galungnge pole di kampong. Iya, ko le balanca maneng 10 juta, aga nolai, ha. Maka di sini dibutuhkan, Ibu, jamaah. Nah, mabballo-balloki. Pammula matu parette, Bu. Sebelum bapak bangun ambil air wudhu subuh, sitengana 4 moto'ni. Nah, apa kita lakukan, Ibu? Salat tahajud ki enam rakaat. Bu, nah, tidak mampu enam rakaat, empat mu, Ibu. Tidak mampu empat rakaat, dua na. Tidak mampu dua rakaat, Ibu, aja na. Ya, aja legokeng ko de tu. Tapi berusaha ki. Sudah itu, Ibu, aja sana na kompore taurusu. Tamani kamara ki olona cammingnge. Sappani jilbab favoritnya bapak warnanya. Kalau saya warna-warna merah-merah jambu, ungu-ungu hijau kayak ibu punya. Tapakenganni, Ibu, ajakka-jakkani. Nampa tapakenga bowong favoritna bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Cayyana Muhammad wa bowong. Catat memang. Inta mabboronna I Fatima upatokkong. Maccayaka kuassoi. Mattappaka kuakketeng. Paccappu menre, Bu, nah, aja nanno masija makkapuru. Iyapa namanyameng nyawana ettana yecce. Iya koya natuju mata, napari ati, napari nawa-nawa, barakka'na dua la ilaha illallah, kum. Laoni sappungi matanna. Oh, ko menre Juppandang, de nabbenni nalesu. Mennaji urusannya. Lo ke dare'na, sijammi, lesu si. Oh, de najaja majamang. Aja tatuli jappi esso-esso. Iya. Maka de Bapak, Pak Ustaz mupanrasaki tu. Engka tu Pak pamolena, Pak. Di sujud terakhir mintaki. Engka sedding sujud terakhir setelah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Puang. Tapi aja napoli lata, masoleng sempajangnge. Di hatita mo. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tiga kali, Pak. Kemudian di hatita, Puang. Samanna sedding ada hawa-hawa lain kenna ke Puang. Tapi iya keloi mappedeceng rahawai Puang, taroka nakenna. Kalau itu tujuannya mau ka sette sama si istriku. Iya me keloi makkasola ri seseku Puang, mellau tuluka Puang, alaiwi mosona. La ilaha illa anta subhana inni kuntu minaz zalimin. Amma'ni waena kal kaurusanta, de najaji ko majai. Toh? Tapahani, Pak, Pak pamolena. Tapi iya ko deceng, Ibu, podangngi, Puang. Namo aga nabaca. Pak pedeceng, Puang. Tuli nonongaka HP ko menre Juppandang, Puang. Iko ni bawa, Puang. Barakka dua la ilaha illallah kumpa. De namagaga iya ko deceng yakkattai. Kemudian sebagai penutup, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa maulid kita lakukan, Bapak Ibu, sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka banyak-banyaklah bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sama-sama, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Terima kasih banyak. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Semoga berkah untuk kita semua, Bapak dan Ibu, dan Allah akan memberikan keberkahan dalam kehidupan kita. Dan terakhir, sebelum saya tinggalkan tempat ini, kembali saya mengajak kepada seluruh jamaah untuk mengirimkan bacaan Suratul Fatihah almarhum Haji Muhammad Tahang S. Semoga beliau di dalam kuburnya, insya Allah, diluaskan, diampuni, dan anak-anaknya yang ditinggalkan senantiasa memperoleh petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, walhamdulillah. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.